Kenapa ya, Mama? Mama cari sapa? Anak sapa? Ya, sayangku, WA mo bisa ka? Ya, WA mo bisa? Iya, ambil, ambil, ambil. Cas moko. Sekali sa bosan tiba. Cas moko dulu. Cepat baru. WhatsApp mo dulu. Itu kesusahan moko di situ. Jadi, bagaimana? Cantiknya ini Mama satu ini. Cantik sekali, Mama. Cantik. Apa ana babae di Bantaeng?